Aijja 16 tarík Februari 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Hadibilor mazé bum maijjé, manúic moijjé. Nolboinnar mazé bum maijjé. Ar Baggunor mazé bum maijjé, pelin bicí duñrer. Hotá iín ónora hoódde yá. Ekkene gorí hoddin for óiye dé. Ónorare yar age hoói felaiyílam. Safety-lla bóli óre zaga dóro, meçi gorí, gat gorí, hoóilam. Hé. Bum, gat gorí góli táile, óti pelin ure fán laile, gator mazé góli táa foribó. Kissú basitó mone hoilé. Yá tuáñra óto furan no cúru goijjó. Nal toiyari kissú no goró. Nóor fatte killa folaiya iín ki hoór? Toiyari kissú no goró, duñror. E farat to farat bekkín óto dol ói zaiba goi. Héçe zaiyóre mari. Target ziyán asé yían hámaká héçe zai fura gorí. Ar tuáñra endilla yó kissú ham goittá wa, yam cúruttu eriya, ehón Rohingya thaimor sáñtor mazé táita faida óito. Íba sáñtot no táko. Hodún manúic ebbere totally híin no laibo buli buzé de. Cótor mazé 70 zon manúic híin ebbere totally híin no laibo buli buzé de. Kiyá nosoli bura neta ziín asé uá, híinor boyan diya asé de, hawa diyar mazé híin no laibo buli buzé de hodún manúic totally. Abodon iín no laibo añárattú héilla lagde. Ze honó surotor uore tuáñrar fiçe uore kira báñibo. Bagguna, Nolboinna, Hadibil, 4 mail, 3 mail, sair kempo, hát kempo, 3.5 kempo, iín zedún zaga asé, iín beggún dola gorí félaibo tuáñrar ódode. Kintu kéla ere mondur uttore liyaibo. Héçe tuáñralla kemp bañdibo ekule. Kiyá? Toiyari sára de tolla. Tuáñrare okulti kedai, okulti kedai, okulti tin sair kulti kedai, mondur uttore liyaibo. Kiyá? Toiyarit nai de tolla. Toiyarit táita, nalor mazé táita, sob somoi redi, moribólla toiyar, héndilla óita. Aijja 25 Agost 2017, tuáñrare hoilam de ek mac aní goiyé, ya, ek macor fóti fóti fore fore cúru óiye de aijjó. Rohingyar bútore eto dóilla tabbe asé, uggwá koumor faidalla tabbe gorí honikiye no fare. Ibár mazé zodi kissú koumor faidalla ham goittó, koumor faidalla ham yián ki buzá zadde óile buzí faro no só. Ziyán ekkán Mogle Bormale hoijja diye fán gorer, Bormar torfóttu aiyóre Mogore maro. Bormar torfóttu aiyóre Mogore maro. Bormare Onsengaye, Onsengar fóti ze manúic accíl, ín keéngorí azad goijjé de yián zainnó né? 30 zon rebo accíl de, bonnil de ítara, sada manúic, sada fulic bonnil de 30 zon. Onsenga só. Híine héngorí ore goijjíl de. Endilla ekkán sada óita ibáro bana kuferi gorí gorí ore eán hoitó saidde. Burai gorí gorí ore endilla ekkán sada óita ibáro. Thaim asé, gorí faittá cis yián no goródde. Noóile Bormár loi firi Mogoré maron, Mogor loi firi Bormaré maron. Duni mikká kélaiyóre. Kiyá? Tuáñra ekzonore ekzone sára no dó de manúic. Tuáñra zodi neta no manilé, Rohingya koumore zodi neta no manilé, tuñí hunikiyóre sára no diba de, iín añára agolóta zani. Tuáñre neta diya foribó, tuáñre boli diya foribó, tuáñre bridge bana foribó, toi tuñí sára diba de. Tuáñre ekena ucíyo, tuáñre dei no fare de óile tuáñr foti hon zaibo, hunikiye no zaibo. Tóile tuñí kiyóre sára dito no diba, báñgi diba de uri báñgiyóre tinna. Fura ari zen házina moirot tóile añára ere beçiyain de uçán kusaiyóre ekkunot dala gorí fele fura ari beggín dol ói zaibo goi, guruf uggúa zaiyóre. Guruf uggúa zai, fura ari beggún dol ói zaibo goi. Ere bera, fara, zedún asé, ín beggún dol óiye de no ne. Héndilla guruf hoggúa asé, dol ói zaibo goi. Hono ham gorí no fariba, no goríba yó. No goríba yó. Bangali ókkole hoó ze decór kéla guitta dudu óiye de óile théng sai dóri thanon. Guitta dudu mani théng sai dóri thanon. Hé koumor cánti asé né? Hétolla aijjó thaim asé, aijjó thaim asé. Sámme ek mac dui macor mazé thaim ín beggún fura zaibo de, aijjó thaim asé. Ya, ki sátor lor, duñror, ikkáttu ikká zor, ikkáttu ikká zor, hadi bilot maijjé bóle, yián maar loi telifón goríyore WhatsApp ot dór, Nolbindal maijjé bóle maar loi telifón gorí WhatsApp ot dór, Rasidamor mazé maijjé bóle, Keyamor mazé, Aikkamor mazé maijjé bóle, Borgor Delor mazé, Fattirkilla maijjé bóle, Kizar mazé, Mamra maijjé bóle, Zaillafarar mazé. Iín isab gorí gorí tái bade tuai tuai hóbor diba de. Kiyá? Tuáñrar hóbor híinor zoriya hattú faida óde. Faida óde hodún manúic asé, héçe ítara faida goríbo de. Tuáñra moilleyó faida, tuáñra basileyó faida. Tuáñra duk faileyó faida. Tuáñralla de de, sanda dile híin to oddók, bec oddók hái felaiyum. Tuáñralla zodi se tuáñrar foti boiyóre handa forot dóile, hone ki ador gorí kiccú hoór dóile, éçe yó añí faida goríyum. Iín hodún niyot gorí boóri de manúic hodún asé. Hono ham no. Aijja ziín góttu bum marer buli hoó neeli dórgoi, héngori zetókkon gór gór no neelo koumor ham iínolla buli óre no óibar nái. Eénottú bigiri aigiyói, báñgi aigiyói, giya Bormaye lorai lorai beggún Mogore bonduk di félaiyé. Iya bonduk maredde, Bormar gín Bormaye maredde, giya Bormar gín Mogore diye, Moge maredde Bormare. Bonduk gín lo, tuáñra añárar maro, añára elaka yián sári diyore zaiyum boi. Eçe kiccú fuçer, kiccú no fuçer. Te tóile mumikká zaiyóre aró tonkisor tella fori zaiba goi diya. Sóiya no táibo. 10 din, 20 din, ek macor bútore kiyal goijjó na. Bangladece de hono ar no loiyum en hobo. Moza loibolla, moza óibolla ar no loiyum en hobo Bangladece. Ar no loiyum. Hé sular mazé tuáñra hañsa hañsa aiyóre fitin dor foraiba. In thaim ói zargoi de, in an gorí fui giyói. An gorí fui giyói. Tuáñrar neta ókkole bácon uikká der. Hoikká, tuáñra side óibolla, tuáñralla resolution pass goródde, ham goródde hikká der. 25 Agostor mazé zibá uggúa uza uzi lora lori óiye, ador doya goijjíl koume duniyaiye, hín ar no goríbo. Kéla ibá céc. Anda Alima 26 za ín hoçé, intu dai dai ere giyói de ítara hoçé, Mogor zatok giyói né. Tará yá ajar goi dibo. Kiyá? Duniyair mazé hodún koum asé, maaré biya diyó, ehór baf dhakite maa maaré biya gor, no gorí, bafó no dhakis, tor maaré ai, eddur maa rakí, inde rakél bana ke. Tuthule tor maaré biya no gorí, tor maaré no dis. En hoóde koum íba, híba. Mok koum, Borma koum, Bangali koum, koum ín. Ar tañsá asé de ín. Híinollói apnai goijjó né, nizoré mari di. Nizoré mari di. Etolla hoiddé nogoró. Apnai nogoró. Aijjó gamot asé, ze ziyót asó, gat kuró. Háibolla de nái, waic óile gatot góli táko. Waic óile gatot góli táko. Gat hínor zoriya faida faiba. Tuñí mari no faró deri, marer de híyanoré ka goríbo de híyane. Marer de híyanoré ka goríbo de híyane. Honókiye nohoibó, noiyó goríbo. Tuánor faní, dhólor faní, ósir aine háre. Íba mariyóre zaibogói. Ín ósir aine háre. Toi zeéngorí Bormáye edde Moge maramari diyé, fáñgorí gorí kélai kélai ere aiyér ikká maribólla tuáñre, ín ósir aine háriba. Ósir aibólla bóliyoré, hítararé yar 1 bosór 2 bosór agottú lóta dóñk íba diya foittó. Ikká gilé ezaror mazé ebak asé dé na. Ezaror mazé ezar mani sara sara zoñliri. E zoñlor mazé eilla mozbut bak asé dé na. Héndilla ítara buzító. Lekin yá Moge yó maribó, Musolmane yó maribó, Tabbe yó maribó, Bormaye yó maribó. Mui yótella homot de 18 lak bóle manúic asé né, Arkanor zobinor mazé 6 lak, auzubillahi minash shaitanir rajim. 6.5 lak manúic asé né, 6.5 lak manúic hínoré mui hoóm de, 6.5 lak manúic hínottí 5.5 lakottí naloi táa foribó. Duniyar mazé ya beçain de fuain biya di ba 10 bosór hañsai gai, 8, 9 bosór, 9 bosór ói falla. Yurupor mazé beça uggúa aiyé, fua uggúa feçot loiyóre biyaiye. Biyai saiyé dé, duk hodún fade yían. Beçain de fuain biyaiye dé eçé. Ehóno asé, ziyata. Mane, te yó Arkanor zobinor mazé Musolman ziín asé, híinottí beçain uddá naloi táko. Moge burai goríbo dé, maiyafuain no táibo. Gurafuain de hono fuain feçot loibolla thaim no, giya no faibo, feç cóñço. Tuáñra beçain uddá naloi táko. Feçor mazé. Beçaindor feçot di fare. Wokto endilla aigiyói. Ósir aibar nái ar. Allaye basaile basan. Allaye basaile basan. Bekkí hóbor dóinna óigiyói, ham goróinna furai giyói. Hóbor dóinna óigiyói, ham goróinna furai giyói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.